Kedam tang chiti ni phain kora clear ni di phukla palong ke chengsi angdeng Dhansari Youth Association atumpen mahang ke thegarni alir alon pen katalondun ada por phainer ke bapor diwaye amai phu thengklong rongpi pen songalama ingthurpon bangso phi por phai ke bapor pen radamai pi pangchengpon bangso long alohia man pen kachetong dun longsing teron abarim journalist Gaurav Awardia hin pensi him kedo ingthan ponlo La Swalong, Kensing Ingleng, VDC Chairman Dhansiri, Bapuram Timung, VP KLA Dhansiri Aro, Jensing Bay SGB, Bura Hanse SGB, Hingchong Tiso, Advisor DYA Lapen, Sarti Miji Ingleng, Advisor DYA Atum, Chetongdun. Maya Long, Alohia Tumpen ke Pachini Ponke, Methang Ben ke Charjap, Kacharlia Hin, Lapen Leadership Hin Anathu, Penang and Bor Inangji Pusi, Chethan Chemonpon, Lapen Bang Solong, Dhansari Soejang, Bang Parohini Sosiatum Chetong Dun Rintisi, Mai Mesen Pen Pachunpon. Association Mahadethegan Chetong Long Banke Arong Olo Ate originally protein is a Dhansari Pen Dhansari Hala Nagaland Arai. Border along Sadak Sini the Tanjaki Hindu, Sita Katopo Pini, Ladakh, Dhansari, Yude, Songo, Mata Dhansari, Constituency, Japan, Songapu, Mengachet Long, Penchet Han Chepare, Lasso, Hong Lam Kelong, Ningarong, Mosinon, Ining Kelong Kebang Journey, La DYA, Hong Lam Pen, Chingturiamu, Han, Isi leadership quality, Dopen Tempo, Lem. DYA amai phu thengklong rongpi pen pherangkia tuma thengno nangke pachini duna tengke Dhansari hawar la an sose ke paching thur ponja phansi labang so song amahang pathek ponlo la sopen ki thur mi ove kimia tuma phan lo ke charla hin pen chenglo ke paprang dun thekja phan towar ke ja ponja phan mang ponsi bang so song ke damtang aningkan mahang pathek ponlo la pen non ke bang journey setame Dhansari hawar long la an sose ka paching thurana towar ke ja ponja phan jesik ponlo pusi ningji La di Phukla Palong itu mahang ketek, ani mereka Dhansari Youth Association mahang ketek ani kalon la. Adak nitum kecetong ini, baru ini Youth Arisoy jangan tum sosial dak nitum cetong long lo. Adak nitum ini kecetong pen ningarong pik lo, lapen ke cingtur anat, mereka Charlia ini anat, lapen ke kiti kaduk ke klaim anat sami nitum cetan cemul long lo. Nitum long chief guest, alwi sarpo aman pen ke nitum kacohang pon itum sar liram longhang than stame alang li lar itum kaching hon alang li longsing sar alang li nakado ka alam than tekang lo akan jai tekang ade pini na tuma song mahang sai chip na non pini pen la mahang thek det pen non ke bang dia hopta pen itum aru la awareness program claim pon lang itum la education awareness program ke ningkan la kitcheng pensionin tum tempon bom lo la sonsi books vitamin itum 10,000 plus so say books itum la somar tum han kiduk de rat mate la lo charli aning ka hang pikatum la pen ke ave pin atum han so men itum buhi kitab kolom pen cheng lo itum bon pon long News report Karbiang Long Live